sy'n mynd i digwydd ar ôl nawr. So, beth sy'n mynd i digwydd ar ôl nawr mae'n dybodol. Pa mae nôl ar start bydd hwnna'n dybodol. Ie. Sa'n siŵr fi'n gwybod yr ysgol yn fori. Mynd i mynd i'r coleg, yn credu. Wel, sy'n neb yn unig chi gweud o flaen psychics. Fi'n meddwl taw dyfodol fel chi sy'n penderfynu beth yn y dyfodol, fel os chi'n gweithio dda yn ysgol, chi'n mynd i cael llawer arian a chi'n cael job da a chi'n cael hwyl rili. Fi eisiau bod yn interior designing. Oh, cool. What's that? What's that? Ydych chi'n ffrindiau fi? Fi yn y dyfodol. Ie. Cael waith. A cael treatment. Edrych ar ôl babis. Ydyn ni. Clwdi. A rwy yn moyn mynd mewn i space. Bydden ni wedi tyfu lan. A mae'r dywisiadau chi'n neud nawr yn effeithio y dyfodol. Dyfodol yw pryd math fel chi'n neud dywisiadau fel pa llwybr chi'n moyn mynd arno, fel llwybr drwg neu llwybr dda neu rhywbeth fel yna. Ond beth fi moyn bod pryd fi'n tyfu lan yw either actor neu wrestler. Beth sy'n mynd i digwydd i chi? Sy'n neb yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd unless bod chi wedi bwco pint mewn ti yn dda. Ailgylchu y pan chi'n cael rhywbeth a wedi chi roi yn y bag glas a wedyn maen nhw'n mynd am y bant yn y loli a wedyn maen nhw'n neud rhywbeth newydd fath o'r peth chi wedi defnyddio yn barod. Fel plastig. Fel ti'n rhaid fel yn y bag glas. Maen nhw'n neud fel rhywun trin os yna. Sorry? Byddech chi ddim yn moyn agor a os chi ddim yn gallu rhoi fel dillad yn y bin, ti'n jyst rhoi yn y bin a ysgolchi a mae'n gwneud pethau eraill mas yn nhw. A bod fel compos ni gyda bin compos a ni'n rhoi fel ffrwythau yn y fe a mae'n dibynnu bawb. Fyndes i fas fan yna bod chi'n ffeindio gallu pan steinri. Pa mor ridiculous yw hwnna? Dwi'n sgwennu loads o fe, so dyst hwnna cael ei amgylchu. Sut ni'n amwyd rhywbeth o'n eithaf? O'n i'n shocked. Yn siop, maen nhw gyda arrows yn mynd rhwng fel cylch ar y middle a mae pobl pryd yn nhw'n gorffen rhywbeth, maen nhw'n rhoi nhw yn y boxes. Ddim yn taflu fel gallu chi wneud rhywbeth mas o fe, fel wneud tren neu rhywbeth. Ti'n gallu gwneud rhywbeth mas fel tren neu car. Amser chi'n defnyddio rhywbeth ond wedi cael defnyddio blaen. Fe fel i cadw bin lan, basically. Felly mae'n rhoi cyfle arall i rhywbeth felly llanw lan y byd. So pobl yn ei ddigon, fi'n sawel. Maen nhw'n meddwl rhywun arall yn gwneud e, yn mynd i hunan. Pan ysbwriad... Ie, pan ysbwriad yn llawr, ddim, wedyn bydd yn mynd i'r recycling side. No, recycling can. Ie, wedyn y cans yna, bydd nhw'n torri yn flan, a wedyn gwneud cans newydd, a rhaid i gwybod nes bant neu pob hwn.
So rhywbeth i'w algylchu. Cynnes i fi ddian yw pan mae'r byd yn mynd dwymal a dy byd ffili cwbl yma. A sa'n gwybod lot rili. Gormod o tan ffosil yn mynd i'r amgylchedd. Neu'r byd cynnesu. O ie, CO2, carbon footprint. Pan mae pobl yn taflu sbwriau ar y llaw a ddim yn agyrchu a defnyddio gormod o egni a mae'r byd yn mynd yn dwym. Rhywbeth am polar bears. Ffilms o car yn mynd at yr awyr. Fel y byd y bydde fel yn twymo fel chymryd twyllu yn yr ozon. A mae'r haen yn trwyddo a mae'r byd i gyd yn cynhesu wedyn. O, na fi'n gwybod. Pryd mae... O, sa'n gwybod. So, goio llifogydd a beth fel la. Llwdi yw pobl tlawd a i symud arian dyn nhw. Ie. Achos yn mynd yn arian, maen nhw'n cael trafferth carbwy i gyda. Yn enwedig i plant yn gosod plant. Nid o pan pobl yn ignoro pobl meddyg arian yn lan. Ond mae rai pobl gyda tîm sy'n dod o arian. Pobl lawr. Ie, mae rai pobl cael sy'n a sy'n arian gyda chi pawb a sy'n arian gyda ti a mae rai sy'n byw ar ystydol. Ie. Nid chi'n bod yn dlawd o bersonoliaeth sy'n chi'n meddwl jyst yn stwbod yna ffordd i cael mewn. Fi'n credu dydyn nhw fel cael lle yn blwydd dylen bob person sy'n tlawn mynd am cael edrych ar ôl. So bydd yn mynd lawr blwyddyn. Ond bydd yn rhywbeth. Pobl sydd yn gadw lot o arian a sydd yn mor ffodus yn ni.
byd rhwng gadgets, da fi Apple, Mac, PC. Mae treadmill yn y gornel a mae iPod gyda fi. Mae flat screen ar y nenfwd a Blu-ray DVD. Da fi PSP a DS, Xbox a Nintendo Wii. Teulu Morgan Nogol, bydd pan feides i. Mod i'n goffen i modd o bywyd na fy fi. Ystadyn yn fy nafod, y Morgan Penlen bryd. Na trwad dros fy nghefen o boring i'w byd. Bywyd dal yn boring, bywyd dal yn boen. Bywyd dal yn ddiflas, dim byd fel i
elgan. Trachwant. Trachwant dynol. Trachwant dynoliaeth. Dynon a menywod. Mae pawb yn gofalu am eich hunan. Does neb yn becso mewn cymdogion. Ac yn sicr, does neb yn becso mewn dyfodol. Gadewch i mi rannu rhywbeth â chi. Mae 3 miliwn o bobl yn byw yng Nghymru. Nifer fach iawn yn gymharu Lloegr. Rydych yn gorfod pan rydych yn cael cymoliaeth byd deian. Mae gennych nifer o mogion. Nicole Cook, Duffy, Shane Williams, Roger Gates, Lynn Evans, Tom Jones. Pwy yw Lynn Evans gyda chi? Cwestiwn da. Nid dim ond cantoriad y gwreidwyr yn unig sydd gennych. Lynn Evans yn gyfrifol am y brodiad y Big Bang yn Geneva. Dwi ddim wedi dod i siŵr clywed mae siarad yn Gymru. Y pwynt yw hyn. Mae Cymru o wlad fach. Mae gwlad yr ia yn wlad llai. Dim ond 300,000 o bobl sy'n byw yn wlad yr ia. Mi bron i ni ddymchwel y system o'n iawn yn Ewro. Os yw'r gwlad fach yn gallu greu gymaint o broblem, a'n wir hefyd i dweud bod gwlad fach yn gallu greu gymaint o ddeuolwyd. Os byddwch yn wlad yr ia yn rhywun, dowch i weld y golfos. Y golfos yw'r rhaid mwyaf yn Ewrop. Mi rhaid yn arbennig iawn, yn byw wrth ymwneud. A'n dechrau gan y diwethaf. Ei enw yn sicrhau. Mi gyd i gofri sydd i, ym 1997, i brynu rhaid. Hynny ateb yn syml. Cyfair, nid yw ar gwerth. Mae tresorau bywyd yn tu hwnt i'r ffiniau ariannol. Nid oes modd roi brisau boffet. Fe yw i Beldwyn. Rwy'n 50 mlwydd oed. Rwy'n gadael reid i fi. Rwy'n dychwelyd i'r ffarm. Fe mlwydd o Siera. Ystyr y Siera yw Dydwyn. Wy'n wledig. Blest. Fi'n 11 mlwydd oed. Fi'n dechnyddig sgwr yn bwyd. Mae pawb yn ei siwt gymaint o ffas. Beth yw'r redir? Ysgol fach. A beth sgwr? Beth yw'r gwahanedd? Beth? Ysgol? Y fach? Fi'n gwybod na. Big deal. Sa'n mynd i fod yn ysgol yn mirau, dweud, sy'n eisiau qualifications na. Chod y ced. Mae mam yn ei gael job i fi'n cresh. Edrych yn o'r rich people. Job ar. Sy'n eisiau gwneud dim byd yn cael ei fi'n fonder plus. Dwi'n gwybod. Mae mam fi'n dweud, os ti'n sgwennu sy'n neis ar y digwydd i bod, wedi ti gael good tips am digwydd y term. Digon dwi'n sgwennu sy'n neis. Enw i Rwana. Mae fe'n wy'n golygu ngariad y gerddoriaeth. A mae popeth fi'n cerddorol fi. Swn radar, cerddiad y trin y pydre, hyd yn swn traffig a pegynau'n hygyn. Gatiwch. Cych yn gyd. Dewch mlaen sy'n jocan, ceiwch nhw. A grandewch. Grandewch y byd o cwmpas. Sy'n llawn gerddoriaeth. Byd llawn synedwylus. Pryd bydd y synedwylus yn estron o glanol? Just ceiwch y byd. A grandewch. Enw i
croeso i benod arall o'r ddwlen binc ac yn rwyndleg am hynno, Fanny Robinson! Noswaith dda. Croeso i Neuadd Pontyberem. Neuadd ysblennydd ac urddasol iawn. Ar un adeg, tipyn o dwll erbyn mae'n rhaid i gyfadde. Beth? Mae'n rhaid i gyfadde bod wedi pasio'r self o'i dyd yn Peidiwch ti yn ymateb mewn ffordd sy'n profiwch bod yn mwynhau treulio'ch misoedd o'ch dyddiau trwy'n cwmdi freintiedig, y brif ddinastia chi yn arddiwedd arni.
Roberts. Yes! Come on! Faint o Mary Cangres yn credu bod aliens wedi glanio yn y ddaear? This cat? 30% o'r holl boblogaeth. Pa ganran o boblogaeth ydy sy'n ryfel ar hyn o bryd? Bip, bip, bip. 3%? 33%. Pa ganran o boblogaeth y byd? Pa ganran o boblogaeth y byd sydd erioed wedi defnyddio ffôn? Wasser! Ydy, question. Pa ganran o boblogaeth y byd sydd erioed wedi clywed ring ffôn? Saith deg y cant. Faint oed? Mae 1.3 miliwn o teulu plastig yn cael ei gwastraffu'n Amerig pob degawd, pob blwyddyn, neu pob awr. David! Pob degawd. Pob awr. Cwestiwn olaf. Bam! Faint o bobl? Odi De Cymru'n dod? Alphabetic order, please. Yn y clyfar genedlaethol yn
feirniadu. Y fi yw y fi. Yw y fi. Fy enw i yw Ron. Rwy'n 20 mlynedd oed a fi'n o Bamrifo. Rwy'n dwlu ar Barack Obama. Rwy'n aelod swyddogol o'r Barack Obama Fan Club. Fi'n Obamaiser. Fi di syrthio fyd yr Obamino effect. Barack Obama. Na ni'n da. Ia, yw Sandra, a wy'n 16, I'm like, next year. Next year. Oh my God. So, beth chi'n edrych yno? Sy'n da fi dim i weid. Stop it! Good shoe! Get off! Let I fynd now, please? Good. Helo, fy enw i yw Ersel. Estyn Ersel yw arfa. Rwy'n 3 mlwydd oed ac yn teimlo fel arfa. Pan rwy'n arfa, licwn i dysgu gyrru a chael babis. Mae babis 'da fi ar hyn o'r bryd. Mae Georgie di cael 5 babi bach. O'n i'n meddwl, taw bachgen guinea pig oedd Georgie ni. Ond oedd mami'n dweud bod Georgie ni'n o'i bachgen ac i ferch. O'n i'n gwybod taw yn effo. Mae Central Partings y fe. Fi roedd i crabs fyd. Fi roedd popeth i crolan. Fy hoff bocrwth yw Iron Maiden. Fy hoff liw yw oren. Fi roedd i dringo. Fy hoff berson yw mam. A Greg Paul Pop sydd yn foel. Na ni'n rili. Ta-ra! Mae bywyd fel ffasiwn. Weithiau'n arloesol, weithiau'n hyn ffasiwn. Mae popeth yn newid, fel y degawdau. Dyma cyfnod ei rieni. Creu ein etifeddiaeth. Dyma'ch cyfnod chi. Cyfnod y 50au, y swper casmier, y sgert pwdl, y pedi pwsys a'r got leder. Rhyfel Corea a'r gyfnod Cyfnod y 50au. Twiggy, Mary Quaid, Anorax, y Mods a'r Hippies. JFK, Martin Luther King a
Skiddy platforms, hot pants, spandex a Saturday Night Fever. Olew, plastic Cyfnod yr 80au. Calvin Klein, Ralph Lauren, Lycra, Skinheads, Punks a Susie and the Banshees. Kurt Cobain, grunge, retro, goths, hoodies a pollau bogel. Microsoft, Lara Croft a Kosovo.
Dinesydd bach fyddlon rwy'n talu pob trin. Mae gen i statws o rywle a bydd. Rwy'n ddigres yn ddigol, rwy'n swnllyd fel gweith. Rwy'n pwrpas mewn bywyd yw dilyn y lleill. Ac mae byd eto'n troi at dron. O fer yw ceis o'r ffordd. Ac mae byd eto'n troi at dron. Troi at dron. Ond dyma'r cwestiwn olaf yn awr, ac yn wir i chi, mae e'n gwestiwn mawr. Pam rwy'n fi weithio eto? Chryf, a gweithio'n drwg a falle leidr. Mae biniau gylchu'n cynyddu, ond nid oes digon ar gael ar gyfer sbwriel ein bywydyddion. Plastig, plastig, a mwy o blastig. Beth am ailgylchu elfennau hanfodol bywyd?